Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yá Musuni Noyafara restar kemp. Eçé ze ruki hospitalor mazé asé, e rukigún eçé honó giya nái. Ocúd bottor kessú nofar. E maiyafua ibáye ainné dé fet kúañra dé dórfora cóit goré. Cóit goddé héçe maiyafuaré zettó ocúdor hotá hoiyér ar hóde kini aní mari faile ták noóile zagói. Teén hoói abar toó keéngori foranot doóñse. Eggúa ocáhái maiyafua. Toi maiyafuar ocúk íba kini aní abar mara foijjé, óine noó fusá lo. Tuáñráre diyó siristá fet kúañra dé ocúd diyé maijjó, íba hontú ainno? Kini aní oré maijjí dé. Kini hona? Kessú no mare dé, kini aní oré maijjí dé. Tiañ hone diyé? Tiañ hone diyé dé. Tiañ tuáñra diyó náki dhakthore diyé? Aññí diyí dé. Tuáñr góttu tiañ diyé aní goijjó dé eri. Éiyan fusár loiddé. Náki dhakthore tiañ diyé náki tuáñra tiañ diyó, éiyan fusár loiddé tuáñrattún. Añár góttu tiañ diyé aní oré kini aní maijjí dé. Accá, éiyan fusár loiddé. Tóile buijjó, tóile bazi ókkol, fura duniyar musólman, Bangladecór mazé añárar kibábe giya gorédde, yián tuáñra nize nize báfi so. Fet kúañra ni ocúd uddá zodi no táke, e lak lak tiañ diyaré hospital baindé dé so. Ar baindí laf fán ki? Endilla eçé harhána. Rifuzi mori zogói en hoté dhairek. Rifuzi mori zogói, toó añára Bangladecór mazé táikki dé, nizor musólman dec buli, eçé hammán ki soó tuáñra? Eçé harbar endilla yá. Eçé farmesi dór gorí giya háli hát kúdun loi boi táikke dé. Eçé honó dabai ocúd nái. Háli hát, e háli hát furai asé yá. Háli hát iín. Háli hát dór giya bainna duan dór gorí boi táikke. Eçé raitbó tará gúm zai, raitbó duar baijjailé lor nofá. E durot ham, ítarar. E endilla tíya ítara manúic uggúa ailé, giya gorí raké. Rifuzir fuain fúain asé, ítara ki gorí, ítara hoilé no, hoilé no. Ítara táke, ítara aní dhaki dile, uggúa farasitamol dile din no de zagói. E ze maiyafua ehón bótti gorai hoiyí, fet kúañra ni, kini aní ar íba ocúd kini aní goijjé dé. Íba kini aní goijjé dé ocúd. Endilla boita diya.